Nii nagu täna nimetasin juba seda, et tahan rääkida usukullast. Jumal on see, kes otsib usku maa pealt. Ja Jumala sõna annab nii ilusa võrdluse, et usust räägitakse kui kullast, mis meil võib olla. Sain selle kohta siin ühel hommikul sellise sõnumi, pisut hiljem tulen selle juurde. Aga kõigepealt tahaks lihtsalt rääkida sellest, et Jumalal on igavased plaanid. Ja loen esimese Timoteuse, või vabandust, teise Timoteuse kirja ja esimesest peatükist, kus on kirjutatud 9. ja 10. salmis nõnda. Kes meid on päästnud ja kutsunud püha kutsega, mitte meie tegude järgi, vaid oma enese kavatsuse ja armu järgi, mis meil on antud Kristuses Jeesuses enne igavese aegu. Nüüd on aga saanud avalikuks meie päästja Kristuse Jeesuse ilmumise läbi, kes on kõrvaldanud surma ning on evangeeliumi kaudu toonud valge ette elu ja kadumatuse. Tegelikult on nii, et võtta pühad on ja ma ei tea, kuidas me täna suudame siin keskenduda ja rääkida sellist, no ütleme, päris juttu. Tegelikult oleks vaja täna rääkida päris juttu, sest see on nii suure sisuga on see sündmus. Võib-olla meie silmad ette jääb lihtsalt, ütleme, jõuluajast, kui inimesed mõtlevad sellele Joosep ja Maaria, nende väike laps ja need lasteääled on teada ja kuulda. Ja noh, ütleme, et see on nii tavaline ja nii loogiline, et nagu sellele kõigele mõeldakse. Aga kui apostel Paulus kirjutab siin Timoteusele oma kirjas ja ütleb seda, ta räägib sellest päästmisest, ta räägib sellest pühast kutsest, mis on Jumala plaanides olnud enne igavesi aegu. See ei olnud mitte mingisugune selline juhuslik sündmus. See ei käinud kähku. See on niimoodi, et noh, me võime piibli algusest lugeda seda, et kui inimesed langevad pattu ja Jumal ütleb, et naise seemnes sünnib see, kes rõhub maa pea ja annab selle tõotuse välja. Ja ka siis ei sünni need asjad mitte väga kiiresti. Siis läheb ühe rahva ette valmistamine, siis läheb selle rahva valimine, siis läheb see aeg kõik selleks, et õppida ära, mida tähendab ohver, ohvrite toomised ja asjad. Ja siis ühel päeval saab aeg täis, kus Jumal läkitab oma poja. Ja sellepärast on see sisu on niivõrd suur, et Jumal ei tee neid asju kiirustades. Aga Paulus, kui ta kirjutab sellest juba, siis ta ütleb, et see, mis oli enne igavese aegu kavandatud, on saanud avalikuks meie päästja Jeesuse Kristuse ilmumise läbi, kes sündis siia sellesse maailma, kes on kõrvaldanud surma, kes on hävitanud, kes on välja vahetanud ning on evangeeliumi kaudu toonud valguse ette, siis valge ette elu ja kadumatuse ehk surematuse. Meil on selle elu ja surmaga natukese teised lood. Meie jaoks on niimoodi, et me oleme elus, kes me oleme elus. Näetega on niimoodi, et kõik elab pühad aega üle. Minu tädimees oleks aprillikuus saanud 100-aastaseks, aga nädalaega enne jõulu kuskil hakkas rääkima, et ei tea, kas ma jõululin vastu pean ja ei pidanudki. Ja juba oli reedesel päeval, kui teda maeti. No pikad aastad. Ma usun sedasi, et meid puudutas väga see, kui kuulsime seda, et Tartu ülikooli rektor on äkki lihtsalt lahkunud me hulgast. Niimoodi me päevad saavad otsa. Aga Jumala sõna ütleb, et ta on kõrvaldanud surematuse. Ei mitte seda, et me siin keegi ei sure. Me sureme kõik. Aga põhimõtteliselt on see niimoodi, et see surematus on kõrvaldatud, see kadumatus on kõrvaldatud, et me üldse saaksime elusaks. Sest Jumala sõna ütleb sedasi, et nii kaua kui me päästetud ei ole, me olemegi surnud. Aga kui me saame päästetud, siis see surm on kõrvaldatud. Ja siis, kas sureme või elame, siis enam sellel mingit vahet ei ole. Ja sellepärast kallid nii see on, et see, mida Jeesus tegelikult tuli tegema, ta tuli meile tooma igavest elu. See on Jumala plaan alguses saadik. Ütlen seda täna veel, et Jumal on igavene Jumal. Ja talle ei ole mingisuguseid, ütleme, sellised hetke kaaslasi vaja. Et keegi korraks seda lõbustaks, et on vilksti siin maa peal. Meie elukohta öeldakse, et see on mingisugune silmapilk siin maa peal ja et me olime Jumalale nagu mingisuguseks rõõmuks korraks, et vaatas, et siukega jooksis ringi. Ei, see ei ole see asi. Ta tahab, et me oleksime tema igavesed kaaslased. Ja sellepärast on see ettevalmistuse protsess on ka sellepärast väga võimas. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see protsess on käimas. Ja Jumal valmistab endale väärilist kaaslast. Täna ma räägin sellest, et tegelikult Jumal tahab saada sinust väga väärilist kaaslast. Meie ei ole kutsutud mitte taevasse lihtsalt kuskile nurka, et me oleksime
niisama mingisugusest armust sinna võetud, et me lihtsalt saaksime kuskil olla. Meid on kutsutud pruudina. Kristus ei vali endale mingisugust sellest vääritud pruuti, et mingisugune alastusvärk, et noh, et võtan kahe ära, et muidu jääb äkki võtmata. Ei, ta tahab saada väärilist, ta tahab isale esitada ilma laigu ja kortsuta ja väga väärilisena. See ei ole sedasi, et noh, et küll on hea, et me kuidagi noh, saime selle rahva hulka, keda Jumal on kutsunud, vaid Jumal on tegelikult väga väärikas plaan. Ta võtab meid väga väärikalt vastu ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna võime rääkida pisut nendest igavestest plaanidest, mis on Jumalal olnud. Ja vaata, kui sa sellest saad ilmutuse, siis on sulle jõulud suured. Siis on sulle see Jeesuse sünd suur. Sellepärast, et Jumal läkitab oma poja siia sellesse maailma. Rooma kirjas on kirjutatud, Galaatia 4 ja sealt edasi. Ma ei hakkagi seda lahti tegema. Aga seal on need olulised asjad, mis on öeldud. Et meie võiksime saada poja seisuse. Selleks tuleb Jumala poeg, kui aeg saab täis, Jumal läkitab oma poja siia sellesse maailma, et me saaksime poja seisuse ja et me saaksime pärijaks. Sellepärast, et Jumalal on pärand valmistatud ja sellepärast Jumal on meid väga väärikalt vastu võtmas. Aga mille pärast Jumal tuleb siia sellesse maailma? Ta tuleb patu pärast. Mis asi see pat on? Ma ütlen sedasi, et kui seda sõna nimetad, siis ma usun sedasi, et sul tuleb meelde, kus sa valetasid, varastasid, kus sa võibolla, kes abielu rikkus, kes midagi tegi, no ütleme, sul tuleb meelde, et no see on ju patteks. Täitsa õiget, ongi patt. Need asjad on patud, mis inimesed teevad valesid asju. Ja Jeesus tuleb siia sellesse maailma patu pärast. Aga ta ei tule mitte selliselt, noh niimoodi, et keegi tegi patud nüüd selle patu ja selle pärast. Ta tuli üldiselt selle patu pärast siia sellesse maailma. Ja mis see üldine patt oli? Üldine patt oli see, et inimene pöördus ära Jumalast. Kui esimene inimpaar on seal Edeni aias, siis juhtub see, et madu, kes on kõige kavalam, petab ära, ütleb, et kuule, sööge sealt puust, et saate kui Jumalad. Ja nad said ka, päriselt said. Esimese Moosese 3.22 on öeldud, siis Jumal ütleb, et nüüd on meiesugused, nüüd nad tuleb siit aiast välja ajada, et nad ei sööks sellest elupuust. Ja sellepärast kallid, nende silmad läksid lahti ja nad nägid. Ja see ei olnudki vale, mida tegelikult madu sellel hetkel nendele rääkis. See sündis, sellepärast, et see puu oli seal aias, mis oli keelatud. Aga selle aktiga nad tegelikult põlgasid Jumal ära, nad keerasid talle selja. Kallid, teate, see on nii täpne peenvärk. Ma olen näinud seda viimasel ajal üsna mitmed ja mitmed kordi. See kuulekuse värk on niivõrd tähtis asi. Et kui sa oled kuulekas, kui sa oled päriselt kuulekas, siis on lihtsalt aru saada. Ma mõtlen ise ka seda vahest inimestega, kellega koos teeme midagi või oleme. Ja kui mingisugune asi tuleb vahele, äire on sees. Mõlemel poolel on teada, võibolla juttugi ei pea sellest asjast tegema, aga see on nii selge kui selge. Ja sellepärast oli täpselt see häire tuli sisse. Sellepärast, et inimene astus üle, ta lihtsalt ei olnud kuulekas, ta pööras selja. Ja sellepärast kallid, Jeesus tuleb sellesse maailma, et pöörata seda inimkonda tagasi Jumala juurde. Ja ta ütles Jumal sellel hetkel, kui inimene pattu langes, et ma tõstan vaenu. Siis selle mao ja tema seemne ja inimese naise seemne vahele, nende järel tulijate ja selle külvi vahele. Siin on kaks külvi selles maailmas. Jumal on külvamas oma külvi, kurat on külvamas oma külvi ja vaen on selle vahel. Põrkame kogu aeg ja see on kestmas ja jääb. Aga kiitus Jumalale, et ta saatis oma poja, kes purustas mao pea ja ja kuradil on ainult õigus, mis ta saab teha, ta saab salvata meie kanda. Ta teeb seda vaikselt, ta teeb seda selja tagant, ta teeb seda nagu jalga taha pannes. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see avalik võit on tulnud Golgata ristil. Kurat arvas, et tema saab avaliku võidu, et lööme Jeesuse risti, siis ei ole teda enam, et tapame ta ära. Ja Jeesus lasi kõigel selle sündida. Ja kuradil oli esimesel hetkel tõesti selline mulje, et kuule, nüüd ongi võit käes. Aga tegelikult sõna ütleb meile, et see ongi see hetk, kus kuradit avalikult häbistati. Sest et mida meie kiidame kogu aeg? Me kiidame risti. Kurat arvas, et tema tapab ristil ära ja on korras. Aga nüüd on kurat saab iga kord, kui meie kiidame seda risti, tal on kogu aeg, et ma tahtsin seal võita, aga ma sain tegelikult kaotuse. Ja sellepärast on see nii, et kallid, see on
See oli avalik hukkamine, mis oli Jeesusele mõistetud. Aga sellest sai kuradile avalik häbistamine. Ta on relvitu, ta on ambutu, nii nagu Jumala sõna meile räägib. Ja ta on siin maailmas ringi käimas ja mõrgamas nagu mõrge ja lõukoer. Ja paljud kardavad lihtsalt seda urinat, kardavad seda häält ja aukumist. Aga kallid, see on võidetud vaenlane. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jeesus Kristus, Jumala poeg, tuli ja tõi meile selle võidu. Jeesus tuleb siia sellesse maailma patu pärast. Ja ma loen Rooma kirjast 8. peatükist, kus on 3. salmis on nõnda öeldud. Sest seda, milleks seadus oli võimetu, kuna see oli jõuetu inimloomuse tõttu, on teinud Jumal, kes mõistis patu inimeses surma, läkitades oma poja patuse loomuse sarnasuses ja patu pärast. Pat on mööda laskmine. Ütleme, kui sellised märgist mööda laskmine, kui sa niimoodi tõlgendad pattu. No kas on mingisugune patt, kus hästi ei oska lasta? Kas sa ei oska hästi vibu laskat märki lasta või ütleme, sõdur ei oska hästi relvast lasta, laseb mööda? No kas see mingi patt on? Meie jaoks ei ole see nagu mingi patt. Ja oled vähe treeninud on niuke tunne, et sellepärast lased mööda. Aga Jumala sõna ütlebki sedasi, et vaata, see ongi see, et sa elad oma elu lihtsalt märgist mööda. Kui sa ei ole Jumala poole pöördunud, sa elad oma elu märgist mööda ja see ongi kõige suurem patt, mis üldse olla saab. Jah, ja sinna kaasnevad need teod ka. Kus on selline väga võimas patu jutt, on veel loen selle täna ka, sest Jeesus tuli patu pärast. Rooma 3 ja 22. Sest Jumala õigus, mis tuleb Jeesusesse Kristusesse uskumise kaudu kõigile, kes usuvad, siin ei ole erinevust, sest kõik on patu teinud ja on jäänud Jumala ilma Jumala kirkusest. Ning mõistetakse õigeks tema armust päris muidu lunastuse kaudu, mis on Kristuses Jeesuses, kelle Jumal on seadnud tema veres lepitusohvriks usu kaudu, et näidata üles oma õigust sellega, et ta kustutas varem tehtud patud oma jumalikus sallivuses, et näidata üles oma õigust praegusel ajal, et tema ise on õige ja teeb õigeks igaühe, kes usub Jeesusesse. Läheb edasi see sõna, ma ei hakka jätkama lugema siin seda, aga pane tähele, et asja lahendus on see, et meie lahendus on see, kes usub Jeesusesse. Ja sellepärast Jumal otsib seda. See tähendab seda, et usk Jeesusesse tähendab, et me usaldame teda. No ütleme, et võib-olla see usk natuke see teise varjundi saanud ja ma ei tea, mida sa mõtled, et mis asi see usk on. Usk on kõige lihtsamalt öeldes on, sa lihtsalt usaldad. Seda, kellesse sa usud, sa teda usaldad ja sa võid ennast täielikult tema kätte usaldada. Ja nüüd ongi küsimus, kui palju sina Jeesust usaldad? Kas sa usaldad seda, et tema veri puhastab siin kõigest patust ja sa saad oma patud andeks ja sa võtad vastu nagu selle tee ja selle pakkumise? Või sa mõtled, see ei ole ikka nii, et ma pean ise midagi veel tegema sinna kõrvale, et see võiks olla. Aga kallid, nii see on, et usk on tegelikult usaldus ja ja täna ma ütlesin, et ma räägin sellest, et usk on kuld. Ja tead, sa oled nii rikas, kui palju sul on usku. Sest sul on nii palju kulda, kui sul on usku. Ja ma usun sedasi, et kui sa hakkad täna mõtlema selle peale, et usk on nagu kuld. No kas sa oled siis kokkuhoidlik? Sa sooviksid, et seda võiks ju olla rohkem. No miks teda siis vähe peab olema? Kui usk on kuld, las ta siis rohkeneb, las ta siis suureneb, las ta siis kasvab. Ilmutuse raamatus on öeldud seal üks kiri kogudusele, mis on kirjutatud. See on ilmutuse raamat 3.18, teen selle lahti. Ja see on kiri Laodikea kogudusele, nii nagu see on. Siis ma annan sulle nõu. Osta minu käest tules proovitud kulda, et sa saaksid rikkaks. Ning valged rõivad, et nendega riietada ei saaks ja ei saaks avalikuks su alasti oleku häbi ning silmasalvi võida silmi, et sa näeksid. Ma jään selle esimese juurde. Osta usu kulda. Osta seda. Ja Peetrus kirjutab oma kirjas esimene kiri, esimene peatükk, 7. salm. Mul on täna ka salmid vaja välja lehitseda ja sellepärast jõuad ka kaasas käia. Ja siin on öeldud, et teie usk läbi katsutuna leiteks palju hinnalisem olem kullast, mis on kaduv, ent mida siiski tules läbi proovitakse ja oleks teile kiituseks ja kirkuseks ja auks issanda ja auks Jeesuse Kristuse ilmumisel. Nii et usust on räägitud kui kullast ja mida proovitakse. Vaata, kuld on selline asi, et noh, tal ei ole muidu väärtus, kui tal proovi peal ei ole. Sest et kui on proov peal, mis number on, see kulla, ütleme, ma käisin kunagi ühte sõrmust hindamas.
No ma mõtlesin, et ei tea, mis targad aparaadid ta välja võtab nüüd ja hindama hakkab see kullasse, et kes seda siis vaatab. Ta vaatas seda värvi lihtsalt. Võrdles lihtsalt seda värvi. Ta ütleb, et see on nii puhas. Lihtsalt võttis oma võrdluse. Ütles, et silm on väga täpne. Ära võrdlema seda, et milline on see kullaproov ja see asi. Ja sellepärast kallid nii see on, et Jumal on väga täpne hindama ja nägema sedasi, et kuidas on meie usuga. Me võime vahest eeselda, et teeme väga näo pähe, et meil on palju usku. Aga Jumal vaatab südamesse, et kuidas seda tegelikult on. Ja sellepärast Issand on otsimas ja vaatamas, kui palju meil on tema usaldust, kui palju meie tegelikult teda kiidame, kui palju teda austame. Ja nüüd ma tulengi ja jagan teile seda sõnumit, mida ma siin veel hommikul siin sain paar päeva tagasi. Veel hommikul Issand ja see lihtsalt olles. See oli... Nähtavasti jah, pärast uue antsla koosolekut ma tänasin Jumalat selle õhtu ja sõnumeest, mis oli ja ütlesin Issandale, et ma tänan, et sa puhastad kulda. Usk saab puhtam ja väärtuslikum sellisel moel. Ja siis hakkas tulema tegelikult see sõnum. Puhas kuld on kaitse all. Mida rohkem ja puhtam on see kuld siis on, selles seda suurema kaitse all ta on. Kujuta nüüd ette neid mingisuguseid Sveitsi pankasid või ma ei tea, kus koha peal kõige rohkem kulda on. Aga need paigad on väga kaitstud, nad on väga valvatud, sellepärast, et seal on kuld. Need karavannid, need praegusel hetkel võib-olla need autod, mis veavad, nad on väga kaitstud. Nad on relvastatult kaitstud, sellepärast, et selles on väärtus ja seda väga valvatakse. Ja sellepärast puhas kuld on kaitse all ja kus on seda rohkem, seda suurema kaitse all ta on. Usk on minu usaldus. See on väärtus, mida minu isa otsib maa pealt. Ta kogub teda usaldavaid inimesi taevasse. Jumal kogub neid, kellest ta leiab seda usu kulda, ta kogub neid taevasse, sest temal on lihtsalt vaja neid usaldavaid inimesi, ta võtab sinna neid. Ja sellepärast ta proovib ja puhastab usku. Ja sellepärast on see niimoodi, et ka sellel aastal on paljude usk läinud läbi väga tõsistest proovidest. Ma olen vahest ikka ütlenud seda, et ära lase jalga, kui prooviks lahti laseb, läheb. Sellepärast, et proovid tulevad. Ja see on niimoodi, et on vahest olnud, ma mäletan ühel koosolekul, kui olime kultuurimajas. Ma ütlesin tookord ka sedasi, et kui sul hakkab halb, siis ära mine. Las need kurjad vaimud lähevad ära, kellel on tegelikult halb. Sest sageli me ajame tegelikult segamini sedasi, et kus see halb on, me seostame nagu seda endaga, et mul on paha. Tead, kui sa pead selle proovi vastu, siis sa varsti näed sedasi, et kuule, kõrbes ja paha oli sellel, hoopis kes su sees oli see, mis oli vale. Ja kui see lahkub, sul on palju parem. Ja sellepärast isa otsib ja ta proovib ja ta puhastab. Usk on nagu kulla otsimine. Jumal otsib samamoodi, et ja kuidas on, kas kuld on kerge leida? Ei ole kerge leida. Ma usun sedasi, et neid võib-olla neid filme ja lugusid olete kuulnud nendest kullapalevikudest ja asjadest, kuidas inimesed lähevad ja millist vaeva nad näevad ja kuidas nad sõeluvad seda jõe vett või kus nad seda kaevavad. Ja sellepärast Jumal on samamoodi, ta on otsimas, ta on kaevamas, et leida. Ja nagu ütlesin, isa rõõmustab juba väga väikesest usust. Kui see on nagu sinepivakene, nagu oli öeldud, kui sul on usku nagu sinepivakene, sa võid kõrvaldada juba siis mägesid paigast, nii nagu sõna meile seda ütleb. Kuld on kuld, ütleb Issand, ja kõik tasub kokku koguda. Ka need sinepivakesed, kuld on kuld ja kõik tasub kokku koguda. Mida teevad praegusel ajal osad ettevõtjad? Vanad arvutid ja asjad korjatakse kokku, sest seal on natuke kulda. Tasub kokku korjata. Tasub. Ühed arvavad vahest, et see on nagu prügi, aga teiste jaoks on see väärtus, sest seal on natukene kulda ja kui sa seda väga palju korjad, siis sa saad väga palju. Ja sellepärast Issand on samamoodi, ta on korjamas ja ma sain selle ilmutuse, et ma sain rõõmsamaks, et Jumal tunneb väga rõõmu nendest jõulusklikest ka, kellel rohkem ei olegi. Aga nad vähemalt tulevad kord siis ja oma väikse sinepivakesegi rõõmustavad Jumalat, et niigi palju oli. Ma tahtsin tegelikult näidata neid pilte isegi ka, ma ei tea, kui me saame neid näidata. Sellepärast, et vaata, see nagu väljend, sellepärast, et kui sa tuled üldse võib-olla teisest kultuurist ja kuskilt teisest kohast ja kus on teised jumalad ja ma mõtlen ka praegusel hetkel, kui on India ja kus on väga palju. Aga vaata, kui leitakse usu kulda ka nende inimeste hulgast, kui nad tulevad nendesse kommetesse ja asjadesse, mida tegelikult jumala rahvas on pidamas ja tegemas. Ja sellest jumalal on tohutult hea meel. Igast ühest, kellest ta usku leiab. Aga teate, mis on lugu veel? Nüüd ma räägin teise nurgalt, mis sain. Kulda röövitakse,
Isegi eestlased käivad kuskil ju veelipoodis, et välismaal röövimas ja sest et kulda röövitakse. Vaata, ta on selline artikkel, et seda röövitakse. Ja ka mis see sõna sulle täna on? Kurat tahab sinu usku ka röövida, sest see on ju kuld. Ja sa mõtled, et mille pärast ta su usu kallale tuleb. Ta tahab seda kulda röövida. Ja kuld on röövimise objekt. Juveelipoodidest, pankadest, kodudest, karavanidest. Paljudel läheb reisil olles usk kaduma. Pea on ajavil. Mõtled, et oled võõrast paigas, võid kõike, mis teha, mis tahad. Ja tegelikult kurat tuli ja röövis su usu kulla lihtsalt ära. Ja sellepärast kallid nii see on, et kulda röövitakse. Ära lase röövida oma usukulda. Ära lase oma usku ära röövida. Kui sa lased ära röövida, siis on see kuld, su usk, röövli käes. Ja seda väärtust tarvitatakse valedel eesmärkidel ja valesti. Igal inimesel on see and. Võime uskuda. Jumal on andnud selle kulla tükikese igal ühele. Aga kelle kätte see saab? See sõltub nagu meisteks. Kas kelmi või pettise või röövli kätte? Usu, kulla laevad. Tahab kurat lihtsalt uputada. Me teame, seda sõna ütleb 1. Timoteuse 1:19 on öeldud seda, et säilitades usku ja puhas südame tunnistust, mille mõned on ennesest ära tõuganud ja nende usu laev on läinud põhja. Kurat tahab meie usku uputada ja paljud laevad on läinud mere põhja. Aga mida Jumal tahab merepõhja uputada? Jumal tahab sinna uputada patud, mitte usu kulda. Kurat teeb kõike vastupidi. Patu ta jätab ja kulla ta võtab ja uputab. Olgu teil usku Jumalasse. See on teie rikkus. Targad tulevad hommikumaalt, ehk maagid tulevad hommikumaalt selle rikkusega minu juurde. Nad tõid kulda, nad tõid usku, nad tõid viirukit. Viirukid on need, mida palvetele lisatakse, nad tõid palveid. Nad tõid mürri. Mürr on matustega seotud asi, aga see on see võrdpilt sellest, et nad andsid oma elu kuni surmani Issandale. See tähendab, usaldasid kogu elu mulle. Olge minu juures ja te ei kaota usku, te ei kaota seda kulda. Sest seal on kõige kõrgema kaitse, nii psalm 23 või psalm 91 või. Minu juures on kõige kõrgem kaitse. Ma ei kaota ära midagi ega kedagi. Röövlite kätte sattute kui minust, see on heast karjasest kaugenete. Ma teate, ilma kullata ei saa olla Jumalale meelepärane. Sest ilma usuta on võimatu olla Jumalale meelepärane, Hebrea 11. Kes tema juurde tuleb, peab uskuma, tal peab olema kulda. Ta peab tulema kullaga. Taeva riigis on usu kuld kõrge sinnas ja selle väärtus ei kõigu. Selle pärast on selle kulla omanikule kõik võimalik. Kes usub, sellele on kõik võimalik. Kulla omanikul on kõik võimalik. Ja selle pärast kallid, võta see ilmutus ja tunne rõõmu oma usust, kui sul on. Hoia seda, kasvata seda. Ära anna seda odavalt kuskil ära. Seda kulda. Usu kulda ei pea kuskil odavalt kokku ostetama. Sina ei pea seda kuskil odavalt ära müüma. Sest selle eest on makstud kõige kalli mind. Jeesus ütleb, see on minu veri. See on usu kulla vääringu garantii, on Jeesuse veri. No kui Eesti kroon tuli, siis uhkustati sellega, et me sidusime selle Saksa margaga. Aga see on Saksa mark praegu. Ei ole, nüüd on see euro. Tuli selle asemele, pole seda marka enam. Aga me sidusime sellega. Siis oli see nüüd uhketunne, me sidusime sellega ära. Kallid, me oleme sidunud oma usukulla Jeesuse vere alla. Ja selle vääring ei kõigu, ei sellega juhtu midagi. See on see garantii. Ja sellepärast kiitus Jumalale. See on nii seaduslik maksevahend siin selles maailmas ja just vaimu maailmas ja taeva riigis. Ja sellepärast Jumal teeb kõik asju seaduslikud. Ja tema on oma poja verega maksnud, ta on meid ostnud. Ja sellepärast olgu teil usku, olgu teil seda usukulda, sest Jumal on tegelikult sellest huvitatud. Ja see tuleb meile kõikidele ise ka õnnistuseks. Teate, see on nii põnev. See on mõni hetk ja mul oli see kulla lugu kirjas. No kas ma oskaks niisuguseid kirjandeid kirjutada? Ei oskaks.
Aga sellel hetkel, kui lähed lihtsalt issand ette, kiidad teda ja varsti paned selle lihtsalt kirja. Kui kirja ei paneks, ma ei oleks osanud teile seda täna enam rääkida. Aga panin kirja ja sellepärast sain rääkida. Ja sellepärast kallid tahaks soovida seda väga, et täna teie südametesse võiks tulla seda usu kuulda rohkem juurde. Sest kui me räägime, ust tuleb kuuldust. Kui me räägime Jeesuse sünnist, et see ust tuleks meie südamesse. Ja sellepärast on see nõnda, et aidaku meid Jumal, et mingid muud asjad ei oleks nagu nendel pühad ajal meid nagu segamas. Eks ta on niisugune, et perenased püüavad nagu paremini süüa teha ja küll koristatakse ja tehakse. Ja lõptulemus on see, et võib-olla sa oled väsind üldse praegu sellel hetkel, tahaksid nagu magada hoopis. Ja sul on nagu, sest et see pühad aeg on nagu teist. Moodi raske, mine poodi, vaata kui raske on seal olla, pikad sabad ja värgid ja see kõik on nagu väsitav ja varsti saavad mööda ära, siis on jälle poes hea käia ja kassad on tühjad ja kõik on hoopis teist moodi. Aga kallid, täna ma tahaks soovida sedasi, et me kõige selle juures ja nagu peaksime need mõned asjad nagu meeles, nii nagu Maarja tegi, et ta pidas kõik need sõnad meeles, mida räägiti ja mõtles nendel oma südames. Ja nüüd ma tahan järgmise asja rääkida, et nagu sellest, et miks on siis Jumalal selline eesmärk? Ma tahan tõsta sulle kõrgeks nagu selle Jumala eesmärgi, kuidas Jumal vaatab sinu peale. Psalm 8 teeme lahti kõigepealt. Ja seal on räägitud sellest, et Jumal teeb meid pisut alamaks. Ta teeb pisut alamaks. Psalm 8:4-9. Kui ma näen su taevast ja su sõrmede tööd, kuud ja tähti, mis sa oled rajanud, siis mis on inimene, et sa temale mõtled ja inimese poeg, et sa tema eest hoolitsed. Sa tegid ta pisut alamaks Jumalast, Elohimist. Ja ehtisid ta au ja austusega. Sa seadsid ta valitsema oma kätte tööd. Kõik panid tema jalga alla. Lambad, kitsed, ärjad, kõik samuti metsloomad, taeva linnud. Kõik, mis mere radadel liigub seal, mere kalad. Ja issand teeb seda. Mis siin oli öeldud sedasi? Pisut alamaks. Jumal otsib enda sugust. See on nii tavaline tegelikult, et me otsime tegelikult enda sugused. Inimesed otsivad, kellega sõbrustada, kellega olla. Riigid otsivad enda sugused, kellega olla. See on nii loogiline, et see selliselt toimub. Ja sellepärast Jumal samamoodi ka. Ta loob endale kaaslase ja ta tahab väärilist kaaslast endale teha. Kuulasin siin iljuti Pastor Sapovalovi jutlust patupäritolust. Ja mõned asjad, mis mulle nagu sealt meelde jäinud, võib-olla praegu lihtsalt ütlen, see tasuks võib-olla kunagi nagu nendest asjadest rääkida. Lucifer, kellest sai saatan, kes ära langedes sai hoopis teise rolli ja positsiooni, ta oli tegelikult väga täiuslik. Ta oli seal Jumala Eedenis. Ta oli kõikide nende kalliskividega ehitud. Ta oli täiuslik. Ja kallid, mis selle täiuslikkuse üks selline põhiline asi on tegelikult, mis on? Täiuslikkuses on antud valikuvabadus. Meil on ka valikuvabadus. Ja sellepärast on see täpselt nii, et täna on olnud meie valikuvabadus tulla see Jumala kohta ja meie valikuvabadus on mitte tulla. Jumal ei protesti selle asja peale, sest et me oleme vabad inimesed. Tema pakub meile oma armastust, ta tahab sedasi, et meie reageeriksime oma armastusega lihtsalt vabalt selle peale. Ja sellepärast ta tahaks, et me oleksime talle need väärilised kaaslased ja mitte sunni viisil. Ja sellepärast kallid saa see ilmutus, et Jumal on tegelikult lihtsalt armastusega ootamas ja tõmbamas igat ühte. Ja ta ei ole loobunud. Ta on valmistamas seda kogudust. Meil on vahest on see niimoodi, et koguduses juhtub, teate, mis asi on see? Meil läheb nii märgist mööda üks asi. Meil on niisugune tunne, et punkt üks asi on see, et näiteks, et siin oma vahel hakkama saada ei olla. Ei ole see asi. Jumala jaoks on punkt üks asi on see, et me taevas saaksime kõik hakkama ja mauksime seal koos olla. Ja sellepärast meil on see selline, et ma olen teise kohta, otsin teise kohad, et sinuga ei saada. No, kui me ühte taevasse püüame, siis Jumala ei lähe asjad segi. Ja sellepärast on see niimoodi, et asjad ei saa kunagi korda. Me oleme ühte taevasse tees, Jumal valmistab igal pool tegelikult meid. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me nagu näeksime sedasi, et temal on palju suurem eesmärk. Ja ta on teinud meid endast pisut alamaks. Ja ta tahab, et meie liiguksime täiuse poole. Saatan loodi täiuslikult. Ja vaata, see on niimoodi, et see oli langemise võimalus talle väga lihtsalt. Sest tema kohta öeldi, et ta oli täiuslikult ilus ja noh, ütleme, et kui need täiuse sõnad olid kõik, mida Jumal oli lihtsalt talle selle andnud. Ta oli kaitseingel, üks nendest ülematest keerupitest, kes oli. Jumal oli väga palju temasse pannud. Aga teate, kuidas meiega praegu sel hetkel on? Meisse Jumal paneb juba järk järgult.
kui ta meile paneb ka pauguga kõik kätte. Sellepärast kiri ütleb isegi seda, et ära noore uskliku kätte üldse usaldagi palju asju ja jumal riigis ka sellepärast, et läheb uhkeks ja kukub samadesse köidikutesse nagu kurat. Kui sa korraga saad palju kätte, me peame kasvama, arenema, küpsema ja siis tegelikult jumal annab. See käib teisel viisil. Ja sellepärast sõna ütleb seda, et kui Johannes kirjutab oma kirjas, ta ütleb seda, et esimese Johannese 3.2, mõned salmid olen välja trükkinud. Armsad, me oleme nüüd Jumala lapsed ja veel ei ole saanud avalikuks, kes me ükskord oleme. Sest me teame, kui tema saab avalikuks, siis me oleme tema sarnased. Sest me siis näeme teda nii kui tema on. Ja vaata, see tema sarnasus ja see jõuab nagu täiuslikult meie kätte siis, kui me jõuame lõpuni. Ja sellepärast see on valmistamise aeg. See elu on tegelikult, mida me siin elame, on Jumala riigi jaoks valmistamise aeg. Meil on niisugune tunne, et me mõtleme, et kuidas me selle elu elasime. Jumal vaatab seda, et kuidas sa valmistusid eluks, igaviseks eluks. Meil on niisugune tunne, et mis elu see on, et kuidas me siin elasime. See on valmistumise aeg. See on nagu reisile mineku aeg. No vahet ei ole, kuidas sa reisile valmistusid. Igavane segadus kodus ja siia poole, sinna poole ja pillud asju ja osa kohvrisse ja see on sul reisile mineku aeg. Me tahaksime, nii kui oleksime juba kuskil kohale jõudnud. Ei, me kodupaik on taevas. Me ei ole veel kohale jõudnud. Ja sellepärast ära imesta seda segadust, mis su ümber toimub ja on ja sellepärast nii on. Aga Filippi kiri 3.20, meie kodupaik on taevas. Kust me ka ootame päästjat, issandat Jeesust Kristust, kes meie alandus ihu muudab oma kirkus ihu sarnaseks selle väe toimel, millega ta suudab alistada enesele kõik. Ta muudab meie kirkus ihu, ta suudaks alistada kõik, aga ta ei alista kõiki lihtsalt niisama, et alistuge kõik mulle. Ta ei tee seda. Aga kui meie tuleme tema ette, kui me alandume tema ette, kui me vaatame tema peale, väga ilus salm on 2. Korintuse 3.18, aga meid kõiki, kes me katmata palgega vaatleme issanda kirkust peegeldumas, muudetakse samasuguseks kujuks kirkusest kirkusesse, seda teeb issand, kes on vaim. Ja sellepärast kallid, kui me vaatame issanda peale, kui me loeme ta sõna, kui me tuleme ette, me palvetame, kiidame, ülistame Jumalat, see tegelikult muudab meid. Head muutused on toimunud, ma usun sellel aastal ka, kes me oleme issanda peale vaadanud. Muutused toimuvad. Kas sa enda juures ka märkad muudatusi? Vaata nagu võib-olla natukese niisuguses kaugemas perspektiivis. Mõtle, mis sa olid aasta, kaks või kümme tagasi või kuidas sa saad mõelda. Ja siis vaata seda, et tegelikuses muutused toimuvad. Sest meid kõiki, kes me katmata palge ka, siin ei ole mitte mingisugused erandeid. Sest et Jumal tahab, et kui me jõuame taevasse, siis oleks meie kasi kõigil korras. See ei ole, et mõned üksikud pühakud on nagu sellega hakkama saanud, vaid meid kõiki, kes me katmata palgega vaatleme issanda kirkust peegeldumas, muudetakse samasuguseks kujuks kirkusest kirkusesse. Seda, keda vaatame, selleks meie muutume. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal julgustab meid, et tal on väga suured eesmärgid meiega. Rooma 8.29. Sest need, keda ta on ette ära tundnud, need on ta ka ette määranud. Saama tema poja näo sarnaseks. Ja sellepärast kallid, kui me siin räägime, siis me ei räägi sellest jõululapsest, et titeks saad, et seal väikene ja seal sõimes. Ei mitte sellest. Ta on kuningate kuningast, ta on isandate isand, ta on troonil. Ja sellepärast meil on tõutatud ja räägitud, et kui me vaatame tema peale, siis me saame tema sarnaseks. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et sellised sõnad meil on. 2. Peetrus 1.4. Sel viisil on meile kingitud kõige kallimad ja suuremad tõotused, et te nende kaudu võiksite põgeneda kaduvusest, mis valitseb maailma simude tõttu ja saada jumaliku loomuse osaliseks. Saada jumaliku loomuse osaliseks, et Jumal on tegemas väga suurt ja võimast tööd meie kõikide juures. Jumal on teinud selle nõnda, et milma temata ei saaks. No ütleme, et väga paljud kes teevad mingisugust tehnikat toodavad ja autositki teevad. Ja nad teevad osad asjad niimoodi, et mõne asja jaoks on mingisugune spetsvõti vaja. Mingisugune viiskant või ma ei tea, mis igasugused huvitavaid võtmed välja mõeldakse. Aga mille pärast? Selle pärast, et sa ei saaks ilma nende teenenduseta, et sa läheksid nende juurde abi saama. Ja selle pärast sageli teevad paljud firmad just seda selle pärast, et hoida enda juures.
Ja kallid, Jumal on teinud ka selle spetsvõtme Jeesuse Kristuse, et hoida enda juures, teist teed ei ole ja sellepärast mingit muud lahendust ei ole, selle mingil muul moel ei saa, Jeesuse verd meie järgi teha ei saa ja sellepärast see on ainukene viis, kuidas täiuslikuks saada, kuidas sellesse arengusse ja kasvu ja küpsemisse tulla ja sellepärast kiitus Jumalale. Ingel kuulutab, ütleb sedasi seal Jeesuse sünni ajal, et Immanuel, et Jumal on meiega, Jumal tahab olla meiega. Teine variant on teate, kuidas olla ja võivad kogudused ka niimoodi olla. Et ega seda Jumala tõeti vaja ei olegi. Me oleme ise tublid siin. Laulame ilusti, palvetame ilusti, teeme veel ilusamaid palveid ja veel vägevamaid asju ja teeme hea tegevust ja teeme igasugu asju, muudku teeme ja Jumal, noh, sul peaks hakkama huvi juba tundma, et mida me kõik ära ei teeks. Aga tegelikuses ei ole see absoluutselt niimoodi. Jumal tahab, et me kogeksime seda, et me vajame teda. Ja me ei ole täiuslikud mitte kunagi ilma Jumalata. Ta on jah teinud me pisut alamaks, aga täiuslikusele jõuame meie koos Kristusega. See oli nagu, mäned ja kõik te muidugi ei mäleta kommunismi ehitamist, eks? No mis asi oli kommunism? No ja küll seal olid mõned lihtsamad laused, et umbes, et kogu maa elektrifitseerimine ja töörahva võim ja see ongi kommunism. Ja siis pandi kõvasti elektrit ja töörahvas oli võimul ka ja tehti seda. Aga teate, mis see põhiprinsiip oli see? Jumal oli visatud üle parda. Isegi see kommunismi ehitaja moraali koodeks oli täiesti okei. See ei olnud rõve. See oli täiesti okei. Aga ainukene, kes oli visatud kõrvale, oli Jumal oli kõrvale visatud. Ja sellepärast kallid. Religioosne kogudus on täpselt nagu kommunismi ehitamine. Sa viskad Jumala kõrvale ja sa hakkad ise seda ehitama. Aga teatus kohta sa jõuad sellega, sinna kohta jõuadki, kus see kommunismi ehitamine jõudis. Ja sellepärast kallid nii see on, et meie ei saa Jumala riiki ilma Jumalata korraldada. Ja sellepärast see on häbematult suurt märgist mööda laskmine, kui me selliselt mõtleme. Kellel on poeg, sellel on elu. Ja kui sul on kedagi vaja, siis sa annad au Jumalale. Ja sellepärast kallid, me ei saa teisiti, me sellepärast anname au Jumalale. Ja sellepärast, vaata, me peame jõudma nagu selle koha peale, et me tõesti tajume seda, et me vajame seda Jumalat. Vaata, see tuleb ainult siis, kui sul tuleb tõeline patu tundmine. Kui sa oled hea inimene, sul ei ole Jumalat vaja, no mille jaoks? Ja sa ei saa isegi seda patu tundmist endale isegi korraldada. Ja sellepärast palu lihtsalt Jumalat, et ma võiksin mõista, miks sa saatsid oma poja, miks sa kõike seda tegid. Ja anna mulle ka seda mõista, et ma oskaksin sellest kinni hakata. Jumalal on tegelikult väga raske ettevõtmine. Lihtsam oleks koerakest taltsutada või karu taltsutada või mis iganes. Kui inimest kasvatada. Ega inimese kasvatamine kerge ei ole. Kiitus Jumalale, et keegi on meid kasvatanud ja katsume Jumal armast kasvatada oma lapsi. Aga see ei ole kerge ülesanne. Aga Jumal on otsustanud, et ta kasvatab meid kõiki. Ta on võtnud sellise riski. Laseb inimesi juurde sündida, las sünnivad. Ma kasvatan, ma armastan neid. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on sellises usus tegelikult meie peale vaatamas, et ta saab hakkama, et meie kasvatamisega ka. Kõik valed teed on lühikesed teed. Neid pakub kurat. Aga Jumal ei paku meile neid. Kui Jeesus on kõrbe kiusatuses, kurat pakub ka, kuule, tead kummarda ja saad kõik, mis vaja. Aga kallid nii see ei ole ja sellepärast meie läheme seda teed, kus me oleme õigeid valikuid tegemas. Me oleme kogu aeg valikud teest. Vali surm või elu, hea või kuri, õnnistus või needus. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on selle pakkumisega mees. Kes on meie Jumal? Me ütleme, et kes on Jeesust näinud, on isa näinud. Aga kes ta on? Jumal on armastus, meile meeldib võibolla ütelda. Aga Jumal on äraevitav tuli. Jumal on kohtumõistja. Need ei ole, võiks ütelda, üldse nii ilusad. Jumal on valgus, jälle meile meeldib ütelda. Aga siis me loeme, et ta oli pimeduse sees. Kuidas saab olla valgus pimeduse sees? Jumal on kõik. Sellepärast ta ongi selline, Jumal on kõik. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on nii suur ja võimas. Ta on see, kes ta on. Olen see, kes ma olen. On teil meeles, kuidas Albert õpetas meile? Saan olema see, kes ma saan olema. Saan olema see, kes ma saan olema. Ja sellepärast ma täna teile ära rääkida ei saa, kes on Jumal. Sest ta saab olema see, kes ta saab olema. Ta ei ole veel täna seda. Jah, ta neile täna see sama. See igavene muutumine on tema sees. Ta teeb kogu aeg uut. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see elu, mis meil on siin,
See kaduv elu peab riietuma kadumatusega ja see silmapiltne kerge viletsus saavutab määratu suure ja igavese au. See surmavarju valgusel, surmavarju maal paistab see valgus ja kiitus Jumalale. Kui võrd on tegelikult vaja seda, kui ma algasin jutust ja tuletasin meelde paari surma, siis ühes surmas olin kindel see, et surmavarju maal paistis valgus. Lihtsalt arutati, et kus jõulud on siin või seal, vahet ei ole, eks? Et kuskil nad on. Eks? Aga ja sellepärast kallid, see on nii erinev. Kui me selliselt saame suhtuda. Ja sellepärast Jumal on toonud valge ette elu. Ma loen nüüd need alguse salmid, mida alguses lugesin. Kes meid on päästnud ja kutsunud püha kutsega, mitte meie tegude järgi, vaid oma enese kavatsuse ja armu järgi, mis meile on antud Kristuses Jeesuses enne igavese aegu. Nüüd on aga saanud avalikuks meie päästja Jeesuse Kristuse ilmumise läbi, kes on kõrvaldanud surma ning on evangeeliumi kaudu toonud valget elu ja kadumatuse. Aamen. Tõuseme. Isa, me täname sind. Me täname sind, Jumal, et võime praegusel hetkel olla sinu ees ja tuua kõik tänu ja au ja kiituse sulle, et sa oled oma poja saatnud. Ma tänan sind, Jumal, et see on tänasel päeval täpselt nii ka, et igaüks, kes appi üüab Issanda nimese, saab päästetud. Ja me täname sind, Jumal, et seda sõnumit on täna ka kuulutatud ja räägitud ja me täname sind, Jumal, et sinu poolne pakkumine on lahti. Ma tänan sind, Jumal, et sa oled meid täna kogunud ja tõmmanud siia ühte paiku kokku. Aga Jumal, sina ise tead, kelle südame juures sa oled päriselt tööd tegemas, keda sa oled täitsa kutsumas ja kelle võimalus ja hetk on see praegusel hetkel. Ja me täname sind, Jumal, et me võime praegu lihtsalt olla sinu palge ees Jeesuse nimel. Amen.